Okay, reka ndabereka ingene rero ushobora guhindura izina wari warakoresheje kuri Facebook account yawe. Abantu benshi baguma babimbaza ingene ushobora kubihindura, ushobora gukreya ugasanga warihenze. Ugasanga umenga hagiyemo akaherere ku izina wakoresheje. Ya. Nico cyo rero cy'ubwenge ndabateguriye ingene ushobora guhindura izina wakoresheje mu kugurura ijya Facebook ukoresha. Ya, mugumane nanje gushika impera ya video. So, baza kwikonekta rero muri Facebook nyene nkuko bisanzwe. Ushaka kurakoresha Facebook Lite, yeah, it's very easy. Hanyuma no mara gushikayo, no muri Facebook Lite, uza kuzofyona hano kutuburungu dutatu. Aha kutuburungu dutatu nkuko. Hanyuma no mara kuhafyonda uraza kumanuka. Aha hepfo urabona hano handitse settings kuri settings and privacy. Hanyuma ico ukora uraza kwinjirayo nkuko. Hama uraza kubona hano handitse personal and account information. Yes, personal and account information. Ucuza uhafyonde nkuko. Hanyuma no marako hafyonda uraza gutegereza ino message ko yiyugurura. Urabona yuko hacaza konti yawe, hagacaza na nimero iriko. Wewe ikintu kihari waza guduga no haruguru handitse name. Ucufyonda kuri name. Hanyuma no mara gufyonda kuri name urabona hacaza amazina wakoresheje kuri Facebook yawe. Dufate nkonga dufate yuko ireri katariryo ngomba kugira nka tumekasha nka kome basi. Kome. Hanyuma aka kazina kakamido shaka kukihoza nkangira ati kome kome niyo nkuru kome. Sawa. Hanyuma ibyo ubihejeje ucuza hano handitse review changes. Ucuza ngaha. Yes. Hanyuma bashaka gusaba gushiramo niyo nkuru kome. Donc urahita muri ano mazina abiri. Kome niyo nkuru canke niyo nkuru kome. Nkuko karaje nashatse yuko nyene riza kuza ari mu Kirundi ndashaka guca selection akako hepfo. Hanyuma rero kugira ngo bavyemere yuko izina rihinduka ucuza ngaha ukaca ushiramo model pass yawe. Yes. Ucuza ugacushamo model pass yawe. Yes, twajeje gushiramo model pass. Nuko maze kurangiza gushiramo model pass, urabona hano aha hepfo ahanditse save changes ucuza ukaca ufyondaho. Ya, malheureusement jewe sinshaka guhindura izina kwa rukobereka cari cigwa ndiko ndabereka.